Hriê pơ siêu thị anei, thủ đô Bangkok. แกงหน่อไม้ ไก่ ข้าวสวยสาม แล้วก็ส้มตำ Thủ đô Bangkok. ไปแล้วเหรอ Produk tumpah. Oke. Lu phung djuê ana brei. Lu phung djuê ana anăn. Anăn yơh tơdah drei mâo sa boh tổng hội Đêga drei tŏ drei. Anei ka mâo, kmuh brei ka mâo. Mdê mdê sĭt yua. Ih mâo tổng hội drei pô, arăng nao kơ pô yơh. Asei kơ čăk. Hă? Mă asei hă? Asei hă? Sĭn mnei. Sĭn mnei. Hriê sĭn kơ mui, mui ngor. Tôm hŏng tenda. Anei. Ƀơ̆ng. Nô, sơrô sum bri nô. Iya kan. Lăm tring. Ya, num. Ini ya, mau ya. Thâo Thái mơh, hă? Thâo Thái mơh. Klei klei añ gơ̆ mơ̆ng. Ôi. Dân trong mrĕč. Lăn anei anei. Lăn anei, lăn anei, lăn anei, lăn. Klih kơ. Ƀơ̆ng hăng adei anei mrâo bi tuôm. Bi tuôm yơh. Mơ̆ng čar Amêrika, hriê tuôm anei, hlăm ti anôk Bangkok anei. Anei asei ñăm ñu ƀâo mơi kơ huă. Live Facebook. Hả? Live Facebook là quay được. Quay. Quay đôi chứ. Quay đấy. Ok. Một Facebook được. Không. Đó là im lặng kìa. Đây. Còn họ. Còn một bức kia. Ok. Anăn yơh. Lŏ huă ƀơ̆ng anei.